Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto duwa gorí baki asé de Ruáingga musolman ókkolore Buddhist terrorist Mog bagi ibáye zulum gorédde inor babute añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ekkán elannama bair goijjé, elannama yíanore onorar muúntu tulí dóriyore kessú buzáibolla aññí kucíc goijjúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 25 tarík Disembor 2025 tarík loiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun e elannamagán bair goijjé. Musolmanore naforot goréde, Islamore naforot goréde, Arakate dohói nam di raikké de, AA hoóde ítara becá-becí zulum ókkol gorí aiyédde hínor babute, zulum ókkol gorédde hínor babute, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun condemn goillám, hén hoiyóre elannamagánoré niyalaiyé. Arkanor bútore asé de Ruáingga decóitta ókkolore systematically dase zulum goríyore aiyér, ar Islamore naforot goréde accémpa affúe AA ókkolor insán loiyóre taalukot nái de héndilla. Ze zulummún insánore gorá noza héndilla zulum ókkol gorédde etolla bóliyore añárar Arkan Rohingya KTA Tatmadaw torfóttun híinore condemn goillám buli hoiyóre e elannamagánor mazé leikké. Accémpa AA affúe hoóde ítara accíme hosús sára házar házar manúic ókkolore dukkót mazé foóñsai diyé zulum ókkol gorí gorí, hén hoiyóre leikké. Toi baade Arkanor Mondur uttore Leiya edde Chowchong hoóde fara ínor mazé 2025 Novemboror 30 tarík duijja 12 bade 17 minitor mazé cúru goríyore accémpa AA 200 foijjonto aiyóre faragánoré cek gorá forer, lunjurélla buli hoiyóre bahana diyóre dudór masum bacca foijjonto dóri loi zai manúic ókkolore becá-becí zulum gorí bade dóriyore nigil goi. Hén hoiyóre leikké. Toi baade héndilla dóriyore nigil goi de manúic híinore ere mani gúra gara beggúlun ekku fúañti ere eggúa biyaremma asé né híbaré yó ban no der, burá manúicoré yó ban no der, héndilla dudór eggúa masum baccaré dó bas no di baade maa bafor fúañti dóriyore nizai gáñtir mazé loi zaiyore zulum goijjé buli hoiyóre leikké. Héndilla 2, 3 din, 4 din foijjonto manúic ókkolore zulum gorí kessú manúic de asé eri dilé yó becá-becí manúic de asé eri no diyore tará cácci di baade mari félaiyé, zogorá di baade mari félaiyé. Héndilla marar mazé mori giyé de héndilla manúic neeli aiccé de hítara boyan goijjé de mutabek zana giyé, hén hoiyóre leikké. Ar Arkanor bútore asé de Ruáingga bekusúri maa boinain ókkolore Buddhist terrorist Mog bagi e Damra Teddo hoóde íbaye manúic ókkolore ek zagattún ar zagat loitto no diyóre uácca tirácca mari féler, híano leikké. Deikkó né mor báiyain ókkol, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ibáttun Arkanor bútore ki ki ór ki ki noór hoódde yían, ítara héddur foijjonto iín tarik, thaim, thikel, ho sekenot, hotúnot, iínottú dairek rekod goijjá asé de ítarattú na. Buijjó né? Arkan Rohingya Salvation Army ye héndilla dairek beggún giya gorí raikké diya. Toi héndilla manúic ókkolore military ye bom maribó de híanor dhor lagai, RSA ye maribó de híanore dhor lagai. Toi manúic ókkolore ek zagattú ar ek zagar mazé loitto no di uácca tirácca manúic ókkolore cúana mari féladde mor báiyain ókkol. Buijjó né? Farar bútottu baár kúle zai no fare. Fararttún murát zai no fare. Manúic solibó keéngorí? Arkanor zobinor mazé toónot no zailé manúic soli fare. Murát no zailé manúic soli no fare. Añárar Arkan hoóde yían, héndilla Arkan. Bilot no zailé manúic soli no fare. Kétit no zailé manúic soli no fare. Héndilla Arkanor manúic ínore zodi góttu zodi nento no der goilé, Mog bagir bafe aníyore háiddo hábaibo né añárar Ruáingga aníyore? No hábaibo to. Toi sógoi ela añárar maincór uore hondilla zulum ókkol ór. Iín hone lekédde mor báiyain ókkol? Iín añárar ARSA r torfóttu lekí diya. Toi yiántu deri no óite AA Achampha Apoe ókkole de asé uggúa lorair program goijjíl, lorai uggúa bahana dil. Te lorair uggúa bahana diyóre 61 zon foijjonto Rohingya ókkolore farattú dóriyóre nizai baade zulum goijjé. Hér bútottún dui zon de asé, ítara zulum gorar mazé kamarar bútore mori giyé goi. 10 zon de asé, ehón foijjonto honó hóbor oddó nái. Hítara hoçé asé, hoçé nái. Buzónne mor báiyain ókkol? Héndilla dhákor dhukor fara ókkolore gíriyoré manúic ókkol dóri dóri loiza. Ín ar ebbar nuaiyé de asé. Ín ar ebbar wafes nizor farar mazé aái nofaré. Mor báiyain ókkol, ín añárar ere, añárar Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu leikké diriya. Endilla 2025 Disemboror 20 taríkke yó Achampha AA ókkole ítarar de asé tayar mawa accín sekkén bekanuni banai raikké de, héndilla accín sekkén ekkánor mazé añárar manúic tin zonoré, añárar manúic ókkol ere ziyólot di leikké, héntu de asé dáiye goi buli hoiyóre, accómpiya goríyoré de asé, AA r manúic ókkol aiyóre, Leiya de Cókcong mazé ai, Leiya, Cókcong, Cumpou, Belibin, edde Yeruimbin, e fara ínor manúic ókkolore de asé, ha, attín adamma. Manúic farar manúic ín ókkolore adama bazi goríyoré beca beci zulum goijjé, hén hoiyé de, hén hoiyóre leikké wa. Accámba e ókkole Ruáingga ókkolore, añárar Ruáingga tháiranda ókkolore, buzónne? Genocide gorér. Lumiyudun táipiya gorér. Toi hánna sún goróttu de asé dóri eré loizar goi, honó hosúr sára. Ete loizaire borot, borot, borot zogora diyére mari féler. Arkanor bútore añárar hálot hínot diri mor báiyain ókkol. Toi e statement yián endilla endilla kahani ókkolor babute, endilla endilla Arkanor bútore ki ki óiye de, sis inor babute bála goríyoré leikké diriya mor báiyain ókkol. Toi e Mog bagi ibáye de asé, Ruáingga zodi uggúa zodi hosúr goijjé de óite gile, hé uggúa Ruáinggare hosúr no de. Hé uggúa Ruáinggare sáza no de. E faijja thíyare ekku fúañti sáza di féle. Yián de asé duniyar kanunor kélaf, international law r kélaf. Punishment, collective punishment. Yiánore hoó de collective punishment. Collective punishment di no fare. Farar bútottun uggúa maincé zodi hosúr ekkán goijjé, háleke hosúr goré de no. Oke, tarár nozdikor mazé uggúa maincé hosúr goijjé. Faijja thíyare hátta mari féle ítara. Buzón niya? Toi añárar Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu inore thopra goijjé. Toi, tóile mor báiyain ókkol, onora tura gori buzí faijjó. E Mog bagi ibáye Arkanor zobinor bútore ki gorér? Ar añárar ARSA r jomaate hítarar babute ki gorér hoddé yián onora to dilor mazé. Tóile mor báiyain ókkol, onora buzí faijjó, añárar Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun statement ziyán bair goijjé, yián kiyór babute? Ere aró hokkán guragara asé, aññí de asé onoráre ín no hoói, video lamba ói zargói. Tóile añáre maf gorí diyó, gura no hoói. Toi eddúr óile onorá buzí faijjó, statement yián kiyór babute? Of course, añára beggúnottún, añára fura Rohingya koume Arakan Rohingya Salvation Army re ador gorí, añárar jomaate ki gorér, ki no gorér, hondilla Mogore juab der, yián añárattún zanonnán foroz. Etolla onoráre kessú aññí buzái dibolla kucíc goijjí mor báiyain ókkol. Toi acá gorír onorá beggúne hóborgán fúniyóre kúci óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.